Andorang so marsaor hita dohot hata ni Debata, jumolo ma hita martangiang. Dame ni Debata na sumurung sian saluhut na roha, i ma na mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Horas ma di hita saluhutna. Dongan sahaporseaon di bagasan Tuhanta Jesus Kristus, hata ni Debata na gabe turpuk jamita di tingki on, tarsurat do di Psalmen 1 ayat 1 ro di 6. Hujahahon ma jo hata ni turpuk i tu tongatonganta, songon on ma didok. Martua ma halak na so olo mangihuthon tahi ni angka parjahat, jala na so olo jongjong tu dalan ni angka pardosa, jala na so olo sahundulan dohot angka pangarehe i. Sai patik ni Jahowa do lomo ni rohana, jala sai i do dipingkiri rohana arian dohot borngin. Songon hau do ibana na sinuan di topi ni batang aek, na marparbuehon parbuena di hajujumpang ni tingkina. Bulungna pe ndang olo malos, jala sude na niulana manjadi do. Alai ndang songon i anggo pangalaho ni angka parjahat. Songon orbuk na hinabanghon ni alogo do nasida. Dibahen i ndang manahan angka parjahat i maradophon paruhuman, manang tarbahen angka pardosa jongjong di luhutan ni angka na tigor roha. Ai ditanda Jahowa do dalan ni angka na tigor roha i, alai matua laho lonong do anggo dalan ni angka parjahat. I do sahatna. Dongan sahaporseaon di bagasan Tuhanta Jesus, molo disungkun nuaeng tu hita, aha do amang inang sintasinta ni ngolum? Tontu marragam do ra angka na taparsinta hombar tu angka keadaanta i ate. Jala sian sude angka na taparsinta i tahirim do asa martua manang berbahagia ngolunta. I do kan amang inang? Ndang adong ra halak mangkasiholi ngoluna asa marungkil, marsak, manang humasusa ate. Siala ni i do molo di halak Batak, berusaha do angka natoras pasingkolahon angka ianakhonna satimbotimbona, asa denggan ngoluna haduan jala martua. Dung berhasil ianakhon i sian parsingkolaan, berusaha ma muse mangalului karejona. Na deba adong do halak berusaha asa boi hundul di posisi na empuk. Na deba adong do binege sampe digogo na mansari i, bahkan sipata hira na sarupa nama dihilala arian dohot borngin, mansari torus. Songon nidok ni sebagian syair ni ende, anakhonki do hamoraon di ahu. Didok disi, hugogo pe mansari, arian nang bodari, ninna. Arianna i di kios, bodarina i live mempromosikan ugasanna, songon di aplikasi Topet manang Shopee dohot angka na asing rupani ate. Sebagian nang pe ari Minggu tonggo dihojot na mansari, sampe so dirohahon be rupani tu gareja. Holan asa jumpang angka na pinarsinta ni rohana, na dihilala boi mambahen las rohana, bahagia. Adong do tong halak ulaonna mangototoi. Didok boi ibana menggandakan uang, hape na manipu do. Songon na tabege di angka berita na salpu di televisi. Sudena i holan asa tercapai sonang ni rohana, manang martua dihilala ngoluna. Hape olo do sipata di sebagian halak, dung lam godang dapotna, manang dung lam martambatamba artana, ndada gabe lam sonang rohana. Malah gabe lam maol do tenang ngoluna. Lam jotjot busisaon, gelisah. Modom pe ndang sonang. Pimpit do nian simalolongna, alai pingkiranna tetap sai online ate. Tong ma i ala mamingkirhon boha asa martambatamba muse angka artana i, manang mamingkirhon boha asa aman sude angka artana i. Sandok marmacam tahe diula jolma i nuaeng on, asa jumpang sonang ni roha manang martua dihilala ngoluna. Dongan sahaporseaon, sintasinta na uli do tutu ngolu na martua i, roha na sonang. Tetapi persoalannya adalah banyak manusia hidup bahagia dengan berdasarkan kebahagiaan dunia ini. Songon di halak Batak rupani jotjot do didok, ia ngolu na martua i ma molo nunga dapot na tolu hal i. Dia ma i? Hamoraon, hagabeon, dohot hasangapon. Memang kita pasti senang dan bahagia bila Tuhan memberi kita kekayaan, keturunan, panjang umur, kesehatan, dan berkat-berkat lainnya. Semuanya itu patut kita syukuri, tetapi bukan menjadi ukuran kebahagiaan kekal. Sebab semuanya itu sementara. Antong molo songon i, songon dia do na nidokna ngolu na martua? Parpsalmen di turpuk jamita on mandok, ndada soal sinadongan manang hamoraon manang hagabeon, hasangapon secara portibi na gabe ukuran asa jumpangan ngolu na martua manang berbahagia ngolu i. Alai domu tu pangalaho do apala na niondolhon ni parpsalmen on, molo naeng jumpangan ngolu na martua ngolunta. Didok nangkin di ayat 1 sahat tu 2 songon on: Martua ma halak na so olo mangihuthon tahi ni angka parjahat, jala na so olo jongjong tu dalan ni angka pardosa, jala na so olo sahundulan dohot angka pangarehe i. Sai patik ni Jahowa do lomo ni rohana, jala sai i do dipingkiri rohana arian dohot borngin. Berbahagialah orang yang tidak berjalan menurut nasihat orang fasik, yang tidak berdiri di jalan orang berdosa, dan yang tidak duduk dalam kumpulan pencemooh. Tetapi yang kesukaannya ialah Taurat Tuhan, dan yang merenungkan Taurat itu siang dan malam. Lapatanna, halak na so olo kompromi manang sarombang, bahkan terlibat tu angka hajahaton, alai sai patik manang lomo ni roha ni Jahowa do dihalomohon ngoluna, i do na ginoaran ni parpsalmen on halak na martua. Patik ni Jahowa na nidokna disi tudos do i tu hata ni Debata. Martua do halak molo sai dihangoluhon hata ni Debata. Asa ndada sian ukuran arta portibi na nidok ni parpsalmen asa tardok ngolu na martua. Alai ngolu na mian di bagasan biar mida Debata do. Jadi, mora manang pogos, punya posisi kerja yang baik atau tidak, gabe di parenangkonon manang ndang, rap boi do sudena goaron halak na martua, molo mardalan di bagasan biar mida Debata. Nasa panggulmiton ni ngoluna sai dipahombar do tu lomo ni roha ni Debata. Alai angka na patubu dosa sai dipaholang do i. Martua do tutu ngolu ni halak sisongon i. Di turpuk on digombarhon do ngolu ni angka na martua i songon hau na sinuan di topi ni batang aek. Ro pe ari logo manang kemarau, ndang olo melos. Bahkan di tingkina sai marparbue do ibana. Jala parbuena i pe ndada na ringkot tu dirina, alai na ringkot tu humaliangna do. Songon i ma angka na porsea i, angka na tigor roha i, gabe marguna manang marlapatan do ngoluna tu na asing, ala sai mian hata ni Debata di ngoluna. Songon hau na jonok tu batang aek, songon i do angka na porsea i, tongtong taruli gogo do hangoluan na sian hata ni Debata. Molo masa pe rupani angka hamaolon manang hasusaan, ndang pintor melos i. Lapatanna ndang mora mandele manang putus asa. Baliksa, sai margogo do i mangkamonangkon angka hamaolon i. Ala jonok do batang aek i di ngoluna, arian dohot borngin, i ma hata ni Debata. Angka na niulana pe sai manjadi do, hombar tu lomo ni roha ni Tuhan i. Songon i ma jumpang di ngolu ni angka na martua, na mangolu di bagasan hatigoran. Alai anggo pangalaho ni angka parjahat, dipartudos do i songon orbuk, manang sekam ninna di hata Indonesia, na hinabanghon ni alogo. Goarna ma orbuk ate. Tung hita pe ra, molo jumpangta adong orbuk di mejanta, manang di kursinta, pintor jalo do i dilap, dipaias. Ia so i naung hatopna i, pintor diombushon, asa pintor habang orbuk i sian meja manang kursinta i. I do kan? Songon i ma nang pangalaho ni parjahat i. Songon orbuk ninna. Lapatanna ndang marguna. Ndang adong lapatan ni ngolu ni parjahat i di adopan ni Debata. Jala ndang manahan i jongjong di tongatonga ni angka na tigor roha. Nang pe songon na marajalela idaon parjahat i, alai sasintongna na tongon mardalan tu hamagoan do ianggo ujung ni ngoluna molo so marhamubaon. Asa hamagoan do jambar ni angka parjahat. I do na nidokna, matua laho lonong do ianggo dalan ni angka parjahat. Songon na boi nangkin tajaha di ayat 6 i. Alai angka partigor i, hatuaon do jambar ni ngoluna. Molo songon i, binsan dilehon Debata dope tingki parasian on, tongtong ma tahangoluhon hata ni Debata. Tatiru ma pangoloion dohot holong ni Tuhanta Jesus, asa martua hita nuaeng nang sogot pe. Amen.